この、その、あの、どの。In this lesson, you will be able to explain something using demonstrative. この、その, and あの, and you will be able to ask which. この、その、あの when これ、それ and あれ are connected to a noun, they change their form. これ becomes この plus noun. それ becomes その plus noun. あれ becomes あの plus noun. Example of この、その、あの、このリンゴ this apple. そのリンゴ that apple. あのリンゴ that apple over there. どの when どれ is connected to a noun, it changes its form. どれ becomes どの plus noun. Example of どのどのリンゴ which apple. Noun plus の when the particle の is connected to a noun which represents a person. It can show possession. For example, このカバンは私のです。This bag is mine. Examples. このラーメンはおいしいです。This ramen is delicious. このラーメンはおいしいです。その靴は私のです。These shoes are mine. その靴は私のです。あの人は佐藤さんです。That person over there is Mr. Sato. あの人は佐藤さんです。どの傘が田中さんのですか ?Which umbrella is Miss Tanaka's? どの傘が田中さんのですか ?The next lesson is ここ、そこ、あそこ、どこ。See you in the next lesson.